wabwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Thabi Kamwangala Mwenifumbo. Koma poyamba nayi mitu yake. Nyumba ya malamulo yalephera kuvomereza bilo yowunikanso makamaka ntchito za mabwalo a milandu kamba kuti nyumbayi munali aphungu ochepa. Komiti yofufuza za ngozi ya ndege yatsala ndi nthawi yochepa kuti ipereke ripoti kwa mabanja okhudzidwa. Ndipo mulipoti lathu lapadera Gift Sitima akufotokoza za mmene kuduka kwa mlatho ndi kuchepa kwa makalasi kwasokoneza maphunziro pa sukulu ya Masidi. Tili ndizi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Nkhani yathu yoyamba, nyumba ya malamulo yalephera kuvomereza bilo yowunikanso ntchito za mabwalo a milandu kamba kuti nyumbayi munali aphungu ochepa. Aphungu okwana 122 mwa aphungu 198 ndiwo anali mnyumbayi dzulo. Poyankhula kwa atolankhani zokambirana mnyumbayi zitayimitsidwa, mtsogoleri mnyumbayi a Richard Chimwendo Banda anati nzokhumudwitsa kuti aphungu ochuluka sanali mnyumbayi. Tikudziwa kuti kunali zinthu zambiri zochitika pakati apa. Sabata yapitayi kunali Cyclone Chido amene anaononga nyumba zambiri, masukulu block ambiri. Tikudziwa kuti aphungu amathamanga kukakhala ndi wanthu kumodzi. Dzana ilo tinali okwana ndithu koma sinali tsiku la mabilo. Dzulo limene tinali aphungu okwana 150 chakuti tinakwana, koma lero changodabwitsa kuti tachepa. So sikuti ndi nthawi zonse zimene aphungu amakhala ochepa, koma ndinanena kuti tinalengeza dzulo kuti ntchito iyi tigwira lero timayenera kukhala ndi aphungu okwanira. Nyumbamo muli ndondomeko zimene zidayikidwa kuti aphungu amene amadzijombetsa opanda zifukwa zoyenera komanso ndakabwerebwere zidzigwira ntchito zimenezo amachita ndi speaker nyumba ya malamulo. Koma tikanena kuti ufuna kutumikira Malawi tikuyenera kukhala ndi chidwi, tikuyenera kudzipereka, tikuyenera kugwira ntchitoyi modzipereka nthawi zonse. Chifukwa chake tayenera mopempha kuti aphungu abwera adzagwire ntchito yawo. Koma ngati mawa sabwera ndiye kuti ntchito zimwe chidziwikire sidzachitika. Chimene chikhale chinthu chomvetsa chisoni kuti aphungu amene asankhidwa kuti abwere nyumba ya malamulo koma akulephera kubwera mnyumbamo, ndiye kuti tidzayika poyera aphungu amenewo kuti aphungu awawa sanabwere kudzagwira ntchito. Komiti yomwe imafufuza za ngozi ya ndege yomwe inapha Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu yatsala ndi nthawi yochepa kuti ipereke ripoti la kafukufukuyi kwa manja okhudzidwa. Izi zili chomwechi mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera atalamula komiti kuti ichite izi pofika lachisanu sabata ino. Achakwera anena izi pamene amalandira ripoti ili mu mzinda wa Lilongwe. Pemphero Malimba olemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Isaac Salima. Mtsogoleri wa dziko lino ya Lazarus Chakwera auza komiti kuti ionetsetse kuti mabanja onse oferedwa alandire ripoti ili pofika lachisanu. Following that submission, I'd like us to allow the families to have the whole weekend go through the report, and then from Monday next week you may go ahead and publish the report in several of our country's languages, so that on top of the reading you did publicly last week, the public can have a chance to read the report for themselves. In the meantime, in my own reading of the report, I'll be paying special attention to the recommendations you've made, and I'll make known my decisions on the findings and recommendations in due course. Kumbali ina iwo athokoza komiti pachidwi chake choonetsetsa kuti ripoti ili lamalizidwa. Wapampando wa komiti Justice Chaba Alide anayamikira Chakwera pokhazikitsa komiti ponena kuti izi zidaonetsa chidwi chawo chofuna kuchita zinthu poyera. Ripoti mwetapereka lero likupereka pambalambanda zimene anatiuza anthu amene anali ndi kudziwa komanso amene anatenga mbali pa nthawi imene pamene ngozi imene inatigwera m'Malawi muno. Pa ngozi imene ndithu Justice Alide sanali ku Chikangawa, sanali ku Nthungwa, ine nali ndi ku Blantyre. Koma nene kuti ripoti imene talilemba malinga ndi umboni. Komiti idafotokozera mtundu wa Malawi zomwe zili mu ripoti ili loweruka sabata yatha. Anthu asanu ndi anayiwa adamwalira pa ngozi ya ndegeyi imene idachitika pa 10 June 2024 mboma la Nkhata Bay pamene adali pa ulendo wopita kumaliro a Rafael Kasambala.
Anthu pafupifupi 22,000 omwe anakhudzidwa ndi namondwe wa Idai komanso wa Kenneth akupindula ndi ndondomeko yotapa ndi kugawa madzi pogwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ikugwira ntchitoyi m'maboma a Mulanje ndi Phalombe. Daniel Zimba walemba ripoti. Polankhula nthawi yomwe amasayinirana mgwirizanowu, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MCA Athemba Chirwa anati mgwirizanowu uthandizira kuti makhonsolo akhale ndi ndondomeko zoyenera zomwe zizithandizira kutolera misonkho komanso momwe angagwiritsire ntchito. Iwo anaonjezeranso kuti ndondomeko zomwe akhazikitsezi zithandizira kuti makhonsolo azikhala ndi uthenga oyenerera komanso kuonetsetsa kuti akulondoloza zokhudza malo mu mzinda wawo. Mbali imodzi ndikuona kuti tingathandize bwanji makhonsolo a ma city council amenewa ku lachinayi. Akuluakulu ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi anayendera ntchito yopopa ndi kugawa madzi pogwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa ku dera la Kamwendo m'boma la Mulanje komanso ku misewu folo m'boma la Phalombe. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambiyi Moses Chimphepo anati ndi okhutira ndi mmene ntchito yogawa madziwa pansi pa ndondomekoyi ikuyendera. Ndifosangalala kwambiri chifukwa chakuti cholinga cha project imeneyi mmene inkakhazikitsidwa inali yoti anthu amene anavutika kumbuyo ndi cyclone Idai akhale ndi madzi abwino. Lero tikuona kuti cholinga chija chakwaniritsidwa. Tili ndi pampu imene ikupopa madzi ya dzuwa komanso tili ndi tanki imene ikusunga madziwo komanso madziwo asefukira m'mudzimu kuti akukapeza anthu makwawo. Koma anthu ali ndi gawo loyamba ndikuteteza zipangizo zimene zayikidwa. Ndipo mawu awo agulupu akamwendo anati madzi amdera lawo ndi amchere komanso ndi osowa, choncho projekiti iwathandiza kwambiri. Pogwirizana ndi agulupu akamwendo, mtsogoleri wa bungwe la anthu omwe akugwiritsa ntchito madziwa ku derali a Blessings Mikeyas wati ndondomekoyi yathandiza kwambiri chifukwa namondo wa Idai anaononganso mijigo yambiri kumalowa. Komino tapu menimu tinayika musu makomiti muyaso tinapasa mphamvu kuti chinthu chili chawo akamakona akhale kuti khutu likhale lili panja kuti anything chochitika chipezeke kuti iwo achathandizika nacho ndipo agwirapo ntchito yawo ngati akomiti kuti chinthu chikhale tunda wautali kwa basi. Malo opopera madziwa muli zipangizo zotapira mphamvu ya dzuwa za mphamvu yopitirira 21,000 watts, zipangizo zosungira madzi okwana pafupifupi 44 cubic meters ndi mipope m'madera ozungulira malowa. Ndondomeko ya post cyclone Idai and Kenneth recovery anayikhazikitsa mchaka cha 2019 ndi thandizo la ndalama zokwana pafupifupi $1.2 million kuchokera ku African Development Bank. Bungwe la Millennium Challenge Account lachita mgwirizano wachitukuko ndi makhonsolo a mizinda. Bungwe la Mauga komanso komiti yoona zachuma cha maboma ang'ono. Mgwirizanowu ndi wa ndalama pafupifupi 77.2 billion kwacha, ndipo cholinga chake ndi kupititsa patsogolo chitukuko m'mizinda ya dziko lino. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Polankhula nthawi yomwe amasayinirana mgwirizanowu, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MCA Athemba Chirwa anati mgwirizanowu uthandizira kuti makhonsolo akhale ndi ndondomeko zoyenera zomwe zizithandizira kutolera misonkho komanso momwe angagwiritsire ntchito. Iwo anaonjezeranso kuti ndondomeko zomwe akhazikitsezi zithandizira kuti makhonsolo azikhala ndi uthenga oyenerera komanso kuonetsetsa kuti akulondoloza zokhudza malo mu mzinda wawo. Mbali imodzi ndikuona kuti tingathandize bwanji makhonsolo a ma city council amenewa kukonza ndondomeko makamaka ku nkhani za malamulo kama bylaws amene akufunika kamwina kapena pali zina zoti mwina ma guidelines akufunika kuti akhale malo zoti ziyathandizire kuti athe kugwiritsa ntchito kutolera ma revenues amene amafunika. Polankhulapo mtsogoleri wa bungwe la Maga Esther Sagawa anapempha makhonsolo kuti agwiritse ntchito ndalama zomwe apatsidwazi moyenera. Ngati president wa Malawi Government Association komanso ngati meya wa mzinda wa Lilongwe ndilosangalala kwambiri ndi project imeneyi chifukwa itithandizira kudula seko imene ijayi pobweretsa ndondomeko zatsopano za nyuwani zimene zingatithandizire kuti zitha kutolera ndalama zimene zizi. Ndipo mkulu wa khonsolo ya mzinda wa Zomba Archangel Bakolo ananenetsa kuti makhonsolo
khonsolo aonetsetsa kuti ndalama zomwe alandira zigwire ntchito yake yoyenerera ndipo kuti zithandizira chitukuko cha madera. Ichi ndi chinthu china chimene chiwathandize kukhanda chikhoso zimene makhaso afuna azipanga. Komanso tili ndi mwayi wakuti nthawi zonse imene tipanga mapulani kaya mabudget madongosolo a ndalama tizibwera poyera kudzera ma town hall meetings komanso kuwafikira anthu osiyanasiyana madera osiyanasiyana kuti adziwe mmene ndalama zawo zikuyendera za mkhaso. Mu Meyi chaka chino mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anakhazikitsa ntchito yotukula mizinda ya ndalama zokwana $350 million. Mabungwe atatu omenyera ufulu wa amayi akukambirana za mmene angasinthire mfundo zolimbikitsa ufulu wa amayi ndi atsikana. Mfundozi ndi zomwe anakhazikitsa mchaka cha 2019. Zokambiranazi zomwe ndi za masiku awiri zikuchitikira mu mzinda wa Blantyre. Mwayi Gowelo wadza ndi zambiri. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi amayi ochokera m'madera osiyanasiyana kuti akambirane mavuto awo ndi njira zowathetsera mogwirizana ndi adindo a m'madera. Poyankhula pamwambowu Achimwemwe Chimasula omwe amayang'anira za malamulo ku bungwe la WOREC ati amayi akugwira ntchito za utsogoleri mwa ukadaulo. Chikhazikitsire ni Women's Manifesto mu chaka cha 2019 taonabe kusintha kutengera kuti mwachitsanzo nkhani ya maudindo amayi akutengapo gawo titopeka chitsanzo cha maunduna kapena kuti cabinet imene ilipo boma linachitapo kanthu kuonetsa kuti amayi akutengapo gawo komanso tikuona makomiti osiyanasiyana amene timagwira nawo ngati amabungwe ngati akumudzi kuona za chitukuko tikuthanso kuona azimayi akutenga nawo gawo osankha mmembala kumokhala maudindo osiyanasiyana tikumatha kupereka nawo ziganizo zosiyanasiyana. Mkulu wa bungwe la NGO Gender Coordination Network Caroline Mvalo anawunikira mfundo zinayikidwa mu manifestoyi. Ifeyo tikufunitsitsa ndithu kuti azimayi atengepo gawo pa zisankho zimenezi makamaka kuti athe kuyimira kukhala kaya membala wa kupalamenti komanso kuti athe kukhala kaya mwina kansala. Ifeyo tikufunitsitsa ndithu kuti azimayi atati atengapo udindo umene mwinanso mmakomo mwathu mukhoza kusintha chifukwa timakhulupirira kwambiri kuti pamene pali mzimayi amene watenga udindo ali patsogolo amaganizira kwambiri anthu amene ali pambuyo pake. Mmodzi mwa amayi omwe akuyimira dera la Nsanje anati msonkhanowu upindulira kwambiri amayi amdera lawo. Kunena chilungamo ndondomeko zimene zinathandizira kwambiri. Panali zinthu zina zimene angamayankhula ifeyo timangosanga ngati Nsanje mukudziwa kuti tachokera madera osiyanasiyana. Tikatenga ku Nsanje kunali mwambo chauti kupita kufa. Panopa kuti mupita Nsanje mwapeza kuti mwambo umene jawo unatha chifukwa kuti ifeyo ndithu timatengapo mbali ngati azimayi omwe timamenyera maufulu amayi anzathu ndi atsikana. Panopa kulibe zimene zijazo. Mabungwe omwe akonza msonkhano ndi a Women's Legal Resources Center WOREC, Girls Empowerment Network Janet ndi Human Rights of Women and Girls with Disability WAG. Tipitirize kukupatsirani nkhani izi zikatha izi. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the base. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher and higher. But cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy, we're happy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste, and top value. And it's perfect when served with rice, sima, spaghetti, and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top Soy, truly a top relish.
a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zikomoyoyo, toba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories, I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar. Ilovo sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo sugar, take it, mpamvu. Nkhanizi mulipoti lathu lapadera mtolankhani wathu Gift Sitima akuunika mavuto omwe ophunzira pa sukulu ya primary ya Masidi mboma la Blantyre akukumana nawo. Chikhazikitsireni sukuluyi mchaka cha 1995 ophunzira akhala akuphunzira mzipinda zophunzirira ziwiri zokha komanso mlatho wokafikira ku sukuluyi unaduka. Owerenga ripoti ili ndi Sambanda Junior. Amene adanena kuti walira mvula walira matope sadaname. Pamene nyengo ya mvula yafika, anthu okhala m'madera anyakwawa yayikulu Mtotera ndi Chilipa pansi pa mfumu yayikulu Makata ku Blantyre akuyembekezera kudusa mu nyengo yowawa. Ena mwa anthuwa ndi ophunzira pa sukulu ya primary ya Masidi. Chikhazikitsireni mu chaka cha 1995 ophunzira akhala akuphunzira mu mdadada wa makalasi awiri. Chifukwa cha kuchepa kwa makalasi, ophunzira ena amaphunzira panja, zimene zimapangisa kuti asiye kuphunzira mu nyengo ya mvula. Kupatula kusowa kwa makalasi pa sukuluyi, malata amdadada umene amadalirawo udasasuka ndi mphepo nthawi imene kunali namondwe wa Fulede. Namondweyu adafika mdziko muno pa 11 March chaka cha 2023 nasakaza zinthu ndi kupangisa miyoyo ina kutayika. A Joyce Kambalame ndi wachiwiri kwa mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi. Panopa tikuona ndi mavuto siyana mavuto ambiri. Mavuto monga kusowa kwa maklasi ophunzirira. Panopa maklasi athu ndi 1 mpaka na 8. Ndi 1 mpaka na 8 ndi block imodzi yokha ibwere ndi malumu awiri okha stand 7 stand 8. The rest of the classes amaphunzira panja. Block ina ndiyo imwe ilipo imwe inamangidwa kuchokera ku mpikisano umene wina ana stand 1 stand 2 kuwerenga pa zono. Ndiye analandira mkhodo kuti amangira anapereka drama in the community inaganiza kuti angomanga ka block. Ndi imene ilipo koma ndi it's not roofed now because ina roofed kumalo faje cha mphepo inajuka ndi mphepo. Olayika magwa ndoti basi ana amaweruka kumapita ku nyumba. Ndeti ntchito imene tinakonzekera titaphunzitsa ana amene simene sitaphunzitsa. Ukabweranso zuwa chimozimozi ndeti anakhala pasi pa mtengo paja zuwa lika ndeti bodi timayisuntha mwina katatu satira kanthuzi. Zimene zimapangisa kuti maphunziro asayende. Panopa ndi zimbuzi 4. Ziwiri za anyamata ziwiri za asikana. Manzoti nzakalekale zikutha zaka almost 9 kapena 10 zingokhala zozaza. Ndikuti zimapereka chiopsezo kwa ana kuti akapita kazithandiza akakuluka amene konkuzi zozaza ndi mvula izi zopereka chiopsezo ndi matenda ayi. Mfumu Chilipa inati ngakhale kuti anthu anachirimika kuumba njerwa zaka 10 zapitazo, palibe ndi kalasi imodzi yomwe yamangidwa. Naumba 200,000 zimene zili kuseripa kumizina zimachosedwapo magrisidwa zimene ndizina zimene pano pasi ningaika umboni kuti zili choncho. Koma school block ya 2 classes itakuteka. Pempho lathu ndiloti kuti tipemphe akufuna kwabwino kuti Masidi itero. Akachale Kayinga omwe ndi mkulu wa bungwe la Domwe lomwe limagwira ntchito mderali anati nkhaniyi ndiyodandaulitsa. Izi ndizokhuza kwambiri ndipo ndizomvetsa chisoni chifukwa ngati zili nzika zokhuzidwa zayambisa ukayambisa kupanga uvuni kuomba nkuzikapo. Panalibe nkhani panali pongofunika kunena kuti CDF ichi ibwere igwire ntchito kapeza nzika tayamba toka iwo atirani atimalizire koma zonsezo kulibe kotero ndizomvetsa chisoni
ndizokuti zosamveseseka kunena kuti effort yomwe ma community members anayamba ikukanika. Phungu wa derali a Susan Ndalama anati akuziwa za vutoli, koma iwo anati ndalama yomwe amalandira kuti agwirire ntchito za chitukuko ndiyosakwanira, potengera kuti namondwe wa Fred anaononga kwambiri. Nkhani imene ndizoona pamalopo panali school block imodzi yokunapezeka kuti inachokanso ndi mphepo, komanso anaumba njerwazo ndinaziyika adi pa programu kuti tiwamangire building. Komano nthawi ija ya cyclone Fred kuderako mabridge amene anaphwasuka anali 6. Out of those 6 bridges takhala ndi kudandaula kuboma, napita ku public works konseko amango ndiyankha kunena kuti tiona mpaka napano nje malo aja nnayika aja kuti nimange ma school block ndalama imeneyo pakali panopa ndachita divert ukamanga mabridge 3. MP amagwirisa ntchito magawo 3 andalama. Gawo loyamba ndi CDF, lachiwiri kumakhala national funding, lachitatu kumakhala DDF, lomaliza kumakhala ndalama zimene zimabwera ndi adotima. Komano pakali panopa zonsezo kulibeko except CDF. Mlatho wa Lilangwe 2 umalumikiza anthu ku zinthu zofunikira pa moyo wawo, koma mlathowu udakokoloka ndi namondweyu kupangisa kuti moyo uyambe kuwawa kwa anthu okhuzidwa. Ngakhale zaka pafupifupi 2 zikutha tsopano, mlathowu sudakonzedwebe. Mfumu Mtotera ikuti izi zikupereka chipinjo chachikulu kwa anthu amderali. Ife tili sidya ili, chipatala chathu chili sidya ili, pamenepo pakhoza kuti ifeyo tili pa mavuto. Mvula ikagwa pamenepa pama anyamata amatha kutenga anthu, koma akatenga amatha kupita nawo ndi madzi omwewo. Ndiye ndi zinthu zoopsa zikutikhuza komanso moyo kupweteka kuti chikuchitika ni chani. Mlathowu umalumikizanso anthu ku zinthu monga chipatala cha Makata, msika wa Muhura, sukulu ya sekondari ya Mudi, bwalo la milandu la Makata ndi manda a m'mudzi. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayenso mitu yake. Nyumba ya Malamulo yalephera kuvomereza bilo yowunikanso ntchito za mabwalo a milandu kamba kuti nyumbayi munali aphungu ochepa. Komiti yofufuza za ngozi ya ndege yatsala ndi nthawi yochepa kuti ipereke ripoti kwa manja okhudzidwa. Mu ripoti lathu lapadera, Gift Sitima akufotokoza za mmene kuduka kwa mlatho ndi kuchepa kwa makalasi kwasokoneza maphunziro pa sukulu ya Masidi. Munali ndine Thabi Kamangala Mwenifumbo.